Hei roto i te haurua hāora nei ka tīmata te whakataetae kapa haka ā-rohe a Te Arawa. Ko te rōpū koeke o Ngāti Rangiwewehi te tuatahi kia tū ki te atamira, i tō rātou taha a Roihana Nuri i te rangi nei. Tūtaki mai ki a Rangiwewehi me ana uri. Engari mō te kōrero rā, e reri ana a Rangiwewehi, e reri ana a Rangiwewehi ki te ao i te pō, ki te oho i te moe. Ko Rangiwewehi te pou haki o tō tātou whare. Ā, ā, ka kite ana koe i a Rangiwewehi e tūtū ana, ā, ko tana, tana ūpoko i waenganui, arā, ko ana ringaringa e torotoro ana ki ngā taha. Ko te whānau Mohi tēnei, tētehi o ngā whānau maha e whakapapa ana ki tēnei marae o Tarimano, arā, te kāinga o te rōpū kapa haka o Ngāti Rangiwewehi. Ehara a Rangiwewehi i te rōpū kapa haka, he iwi ka kapa i wētahi wā. Ko Mita Mohi tētehi o ngā pā kaiahi nō Ngāti Rangiwewehi, ko ia hoki te koroua o ēnei kaihaka nō te rōpū. I roto i ngā haka ka puta mai ngā te ingoa o ngā tūpuna, te ingoa o ngā tātou awa, ngā maunga, ērā mea katoa. Māmā noho te tū, ka tū, ka paku whati ana, kite ana koe, paku whati ana ngā waewae, ka paku whati ngā waewae, ko ō pokohiwi ki muri, Kuina te tuarangiwiwi, kau, kaua e nekeneke, kaua e tīraharaha, ā, ka haka ana koe, ahakoa ka, ka porowhiua, ka whiua wō ringa ki hea, me hoki mai ki konei, me hoki mai ki tēnei tū. Rangiwewehi, tū tika! Te mea nui ki a mātou, e, kia haere tonu ēnei taonga o ngā mātou tūpuna, kia kore ngaro, ko ngā mokopuna kei te hari mātou a Rangiwewehi, nā, ko mātou kei te awhi i a rātou. Ko te tūmanako tēnei whānau ka kake anō ai tā rātou rōpū ki te taumata. Roihana Nuri, Te Karere. I kōrero au ki te kaiako, otirā ki te kaitātaki tāne hoki i te kapa o Ngāti Rangiwewehi. I pātai au ki a Dan Vaaka mō te rōpū koeke, me te wairua ka puta i a rātou hei aha hei whakahikohiko i ngā pū o te kapa tonu o Ngāti Rangiwewehi. Ā, whakahīhī katoa mātou, ā, i te mea nā rātou te huarahi mō mātou i para, ā, nā rātou mātou i whakaako i ngā waiata, whakapapa, ā, ngā mea katoa e pā ana ki tō tātou ake takiwā, ā, Te Awahou. Nō reira, āe, kāre e kore, whakahīhī katoa mātou i tā rātou ekenga mai ki runga i te atamira. Me aha a Ngāti Rangiwewehi e toa ai āpōpō? Ko te kaupapa matua mō te whakataetae nei, ko ngā rangatahi. Nō reira, kua, kua hono mātou, kua, kua hono mātou ki tērā kaupapa, te kaupapa matua, ka kitea i roto i ngā waiata, me te mea hoki, He mea nui mō mātou, ka tīmata me te hononga o ngā kapa katoa ki a Ngāti Rangiwewehi, ā, mā tō, tō mātou ake whare tūpuna tērā e, e, e kōrero, nō reira, mai tērā, kua, kua kapo i ngā kōrero kia hono i ngā rōpū katoa ki te, ki a mātou o Ngāti Rangiwewehi. He aha ngā kōrero a ngā kaiwhakawā ki a koutou? I mea mai ngā kaiwhakawā ki a mātou, kei te whakawā, ka whakawā rātou i ngā mea ka kitea e rātou i runga i te atamira, ehara i ngā mea e wawatatia ai e rātou. Nō reira, koirā tētahi mea nui, ko tā rātou hoki ki a mātou, kia tū māia, tū pakari, ā, me hāngai tonu ki ngā mea, ā, i ngā mea o ō mātou tūpuna. Mā Te Arawa te Matatini a tērā tau e whakahaere, kei te takatū koutou? Āe, kāre kore. Kua riri. Ā, āe he mahi nui kei te haere, engari ka taea te mahi, kāre kore. Kua rite rānei tō rōpū Ngāti Rangiwewehi ki te pakanga ki ō whanaunga, pērā i ērā kei roto i te rōpū toa o ngā uri o Te Whanawa? Āe. Ā, ehara i te tino raru, ā, engari he, kia mutu te mahi i runga i te atamira, ā, hoki ki tō whanaunga, ki ō whanaunga, he. He whanaunga anō. Nō reira, engari kei te mōhio tātou, ā, me mahi tātou i te mai ahakoa, ā, kei roto koe i tētahi rōpū rerekē, kei te pai tērā, whai muri atu i te mahi, ā, hoki atu ki ō hoa, whakawhanaunga ai, ai, so, e, ai. Ka pai, Danny. Hoi anō, anei aku whakapae e te iwi, me, me uaua ka turaki i te mātārae i Ōrehu, heoi kei konā a Wewehi me Tūhourangi, engari, ko te whano a Te Kauwae Roa. Kaua hoki e wareware kei te whakahaerehia hoki te whakataetae ā-rohe o Tainui waka āpōpō, ko Te Iti Kahurangi te mūrau a te tini kia toa.